Pertandingan kedua akan saling berhadapan, Piston FC melawan Deportivo FC. Piston FC memakai susunan pemain sebagai berikut. Apin dengan nomor punggung 29 berkibar sebagai kapten. Sani 13, Moreno 11, Rey 7, Alan 21, dan pemain cadangan Warna dan Bataga dengan nomor punggung 10. Deportivo FC mengumumkan susunan pemain sebagai berikut. Acong dengan nomor punggung 25 bertindak sebagai kapten, Vicky 26, Ito 22, Sony 21, Anwar 24, dan pemain cadangan Novi dengan nomor punggung 23 dan Al dengan nomor punggung 27. Pelaksanaan pertandingan pada kali ini yaitu wasit utama Bung Yosi akan dibantu oleh linesman 1 Bung Yo dan linesman 2 Bung Atta. Selamat bertanding dan selalu junjung tinggi sportivitas di lapangan. Terima kasih. Siapa ya? Bandung kipernya. Paling bagus juga. Paling bagus, tapi kamu malah diam. Diam, tapi dia sama. Mana ya, Ando? Naik lagi. Ando, eh. Ando. Barang pas kau cantik, cantik. Terjadi gol dari Piston FC dicetak oleh pemain nomor punggung 15. Skor berubah 1-0. Terjadi gol tambahan dari Piston FC dicetak oleh pemain nomor punggung 21. Skor berubah 2-0. Dikasih baru. Bikin jago. Vano seng tau, Vano seng tau, Vano suruh bunuh dia. Vano suruh makan dia. Kayaknya dia cuma diam saja. Itu kalo Vano tau, mati. Naik ke sini, lapangan. Tadi ada tu kata, "Ih, oh, sepi di kanan, kasih." Wah, beta cari jauh. Kan bilang si jago juga kawan. Bikin foto tuh. Ah, foto su dari bulan kemarin, dari dia sudah pulih. Apakah itu? Oh, tiga, tiga. Tiga. Jam 8 belum jalan, kalau belum, tunggu dulu sana. Ini masuk kan? Masuk jam 8, apa kami resepsi jam 8? Tanya lai. Coba kembali. Ini teman-teman banyak itu dia pung mantan orang kantor, dia pung teman-teman. Dia pung bapa pung ini, keluarga. Boleh. Manis sih. Tinggal dia sih tak gula tuh. Kira pung bagian sih. Nah, itu ada satu itu. Bola. Makanya dia mau mulai. Ini tinggal di Datang. Beta tadi bilang kata. Pas tadi beta ada bilang sampe terakhir yang Roma, terakhir yang Roma gimana sih manjing? Banyak banget. Ini ada 02 di atas tuh. RPM 02. RPM itu. Kaka. Kaka, permisi. Ya. Situ saja. Pas abis baru dong su pulang. Kalo tinggal di, kaya, misalnya tinggal di Kampari kapa, masih bisa balik, tapi ini pulang lewat dong lai. Ini pulang juga lewat dong. Pulang juga lewat dong. Ya, main bodoh memang. Minta ada juara lah. Kita baru mau pertama bola tinggal sana, semua hari ini. Ke situ buat main yang paling. Wah, anu, ke situ. Tat, tat, tat. Demikianlah bola kepala antara Piston FC melawan Deportivo FC dengan skor sementara 2-2.